Matsheloni, maḽaifa oṱhe a muvhuso wa ḽiṱaḓulu, vhoṱhe vhane vha khou nṱalela kule na tsini, ndi tshifhinga tsha uri ri yo ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa Mudzimu. Havhanoni vhane vha khou amba hafha ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono Vho RR Ṋegota. Ndi khou ṱoḓa uri ḽo tou tsha ḽo tou rali ri tshi khou zwi vhona uri ḽifhasi ḽashu ḽo dzhenelwa nga muvhi saṱhane. Ndi tshifhinga tsha uri ri yo ḓivha ngoho uri nndwa a si yashu ndi ya Jehovah. Ipfhi ḽa ṋahasi ndi khou yo ḽi wana kha bugu ya Exoda, Exoda 14. Ndi ḓo tou vhala ndima nthihi fhedzi ya 14. Yone yo ṅwaliwa nga u tou rali dzinani ḽa Yesu, Yehova u ḓo u lwela, inwi ni ḓo fhumula. Yehova u ḓo u lwela, inwi ni ḓo fhumula. Nga iṅwe ṱhalutshedzo i ri, Muṋe washu u ḓo ni lwela, sokonu dzika. Amen. Ya tshikhuwa i ri Exoda 14:14 i ri The Lord will fight for you. You need only to be still. You need only to be still. Yehova u ḓo vha lwela. Zwi to ṱoḓa fhedzi uri vhone vha dzike. Haleluya. Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Khotsi anga vha re ngei ṱaḓulu, ndi fhano matsheloni hanoni ndi tshi ri baba we a thi na ipfi, kha vha vhee ipfi nga ngomu mulomoni wanga, kha vha vhee ipfi nga ngomu kha muhumbulo wanga, ipfi ḽa vhone baba ḽi vhe ipfi ḽine vhana vha vhone vha yo ḽi ṱanganedza, kha ḽi vhe ipfi ḽine ḽa yo vha shandukisa. Ndi vhidzelela Muya Mukhethwa muimeleli we ra siwa nae, uri heḽi ipfi ḽe vhone vha vhea kha nṋe, vhone vho ṋanga mmemedza mulomo wanga nga u tou rali, muimeleli Muya Mukhethwa a vhe ene ane a ḓo ḓologa a tshi ḓologela vhana vha vhone. Ndi a livhuwa u ḓivha zwa uri vhone vha ḓo zwi ita vha tshi itela ḽavho dzina. Amen. Ha vhone vho no khou dovha u lumelisa ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono Vho RR Nekota. Samusi ri tshi zwi ḓivha uri shango ḽashu ḽo welwa, ḽifhasi ḽashu ḽo welwa nga nyimele, nga dwadze tshifu, dwadze ḽi sa fholiho, dwadze ḽi sa vhonali. Ndi tshifhinga tsha uri ri kone u pfesesa uri hu na muthu ane a vha nṱha ha dwadze, a hu na muṅwe nga nnḓani ha Mudzimu Khotsi, a hu na muṅwe a re nṱha ha dwadze. A re nṱha ha dwadze a si vhabebi vhashu, a re nṱha ha dwadze a si vhaporofita, a re nṱha ha dwadze a si mupfunzi, a re nṱha ha dwadze a si mashaka na dzikhonani. Nṱha ha dwadze Hu na Mudzimu Khotsi, ane a vha ene Khotsi a eṱhe, ane nṋe na vhone ri tea u takuwa matsheloni hanoni ra khetha ḽawe dzina, ri tshi itela uri wawe muvhuso u dzhenelele kha riṋe. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Yehova u ḓo ni lwela. Ndo ita no tou ḓivhudzisa, na vhone vha nga vha vha na mbudziso uri ndi ngani hu tshi pfi Yehova u ḓo ri lwela. U khou ri lwela kha zwifhio? U khou lwela vhafhio hone hoyo Jehova? Jehova a vha a khou lwela Vhaisiraele, nga ano matsheloni u khou lwela nṋe na vhone. Jehova u ya lwela, u lwela na muthu a si na tshithu, u lwela na muthu o pfumaho, u lwela na muthu a lwalaho, u lwela na muthu ane mashaka vho mu ṱwanutshela, u ya vha lwela Yehova. Kha vha ri ndi vha vhudze matsheloni hanoni, haleluya, uri avha vhoṱhe vha na Jehova o no lwela, vha na Jehova mukona zwoṱhe, haleluya. Ipfi ḽa ṋamusi ndo ḽi vhea nga fhasi ya ṱhoho ine ya ri. The Lord will fight for you. Jehova u ḓo vha lwela. Vha hanefho vhukati ha nyimele mani, vha hanefho vhukati ha vhulwadze, Jehova u ḓo vha lwela. The Lord will fight for you. Ri khou amba nga Jehova o no lwela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tou ri kwengweledza ḽi ri Yehova u ḓo ni lwela. Ḽi ḓo lwela nnyi? Ḽi lwela muthu muṅwe na muṅwe ane a tenda u ḓiṱukufhadza, ane a tenda u yo ḓibula phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho Jehova. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha uri ri vhukati ha nyimele heneyi ri vhe vhathu hune ra dzhia mafhungo ashu ra sa ise vhathuni, ra dzhia mafhungo ashu ra isa kha Mudzimu ane ra ḓivha uri u a lwela. The Lord will fight for you. Ri khou amba nga Mudzimu mulweli ane a lwela muthu muṅwe na muṅwe. Ha vha lweli nge vhone vha vha na tshithu, ha vha lweli nge vhone vha pfuma, ha vha lweli ngauri vhone vha pfi murangaphanḓa. Yehova u lwela muthu muṅwe na muṅwe. The Lord will fight for you. Haleluya! Matsheloni hanoni ndi khou ṱoḓa ri ṱuṱuwedzane nga ipfi ḽa Mudzimu ri kha nyimele zwezwi ri khou vhona uri ri khou balelwa, zwezwi na madokotela vha khou balelwa, zwezwi na vha na vhafunzi vha khou balelwa, zwezwi na na vhaporofita vha khou balelwa. Ndi tshifhinga tsha u lwelwa nga Jehova. Ndi Jehova fhedzi ane a nga vha lwela kha ene nyimele yo no khou balela muṅwe na muṅwe. Ndi Yehova fhedzi ine matsheloni hanoni vha nga mu vhidzelela a shandukisa nyimele. Ndi Yehova fhedzi ane vha nga mu vhidzelela a vha lwela. Haleluya! The Lord will fight for you. The Lord will fight for you. Mudzimu u ḓo vha lwela. You need only to be still. Hu khou ṱoḓea uri vhone vha tou dzika mani, kha vha ḓo dzika vha hanefho vhukati ha nyimele heneyo. Vha nga vha vho raithiwa ofo mani vhone, kha vha dzike ngauri Jehova u ḓo vha lwela. Kha vha dzike. You need only to be still. Vha hanefho he vha nyadziwa hone. You need only to be still. Vha hanefho hune vha khou sasaladzwa hone. You need only to be still. Vha khou tea u dzika hanefho vhukati. Tshithu tsha vhuya tsha pfi tshi tea u tou dzika, vha vhona musi vho dzhenisa vhukhopfu maḓini vhu ya dzika, a vha dzinginyei, vha tea u tou dzika na vhone. Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi ri vhukati ha vhulwadze honohu, ra ima ra lilela Mudzimu une ra ḓivha uri u ya lwela. The Lord will fight for you. Ri khou amba nga Mudzimu mulweli hafha, a ri khou amba nga muthu zwawe. Jehova o no lwela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tou ri kwengweledza uri Jehova u ḓo ri lwela. Muṋe washu u ḓo ni lwela, inwi ni sokou dzika. Ri khou tea u tou dzika sa mutuku mani vhone vha hanefho vhukati ha nyimele heneyo, vha tea u dzika sa mutuku. Hanefho hune vhone vha khou sasaladzwa, vha tea u dzika sa mutuku. Vha the Lord will fight for you. Ri khou amba nga Yehova o no lwela. Muṅwe muimbi o tou ita no amba a ri kha vha ndwele Jehova, kha vha ndwele Jehova. Vha hanefho vhukati ha nyimele mani, kha vha ndwele Jehova. The Lord will fight for you. Kha vha ndwele Jehova, kha vha ndwele Jehova. Vha hanefho vhukati ha vhulwadze vha ri Jehova kha vha ndwele. Vhone vha khou vhona vha si tsha ḓivha phanḓa na murahu, vha ri Jehova kha vha ndwele. Kha haneyo nyimele ine vha vhone vha khou vhona yo vha balela, ndi Yehova o no lwela kha nyimele ine vha vhona vhathu vho kundwa. Ri khou kundwa nga vhulwadze tshifu khovhu. Hu khou ṱoḓea Jehova kha uvhu vhulwadze. Hu khou ṱoḓea Jehova afha kha level 4. Hu ṱoḓea Jehova. The Lord will fight for you. Ri kha level 4 zwino. A hu ṱoḓei mashaka, hu ṱoḓea Jehova. The Lord will fight for you. Ri khou amba nga Yehova o no lwela mani, vha vhukati ha u sasaladzwa. Jehovah you fight for you. The Lord you fight for you. Vha tshi khou ambiwa nga u tou ralo, the Lord you fight for you. Musi vhone vha tshi khou soliwa, the Lord will fight for you. Musi mashaka vho sendela murahu, the Lord will fight for you. Vhaisiraele ndi musi vha tshi vho gungula, vha khou gungulela Mushe, vha sa zwi ḓivhi zwa uri hezwo zwine vha khou havho Vhaegipita vha no khou vha vhona a vha tsha ḓo dovha vha vha vhona, ngauri Yehova u ḓo vha lwela. Honovho vhulwadze ho vha ho no pfhi a vhu fholi, a ri tsha ḓo dovha ra vhu vhona, ngauri Yehova u ḓo ri lwela. Ri khou amba nga Yehova o no lwela. The Lord will fight for you. Vha vhukati ha nyimele heneyi, the Lord will fight for you. Vha vhukati ha thaidzo mani vhone, a thi ḓivhi vhone vha khou feisana na mini matsheloni hanoni, the Lord will fight for you. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tou ri kwengweledza, ḽi khou kwengweledza nṋe na vhone matsheloni hanoni, ḽi ri the Lord will fight for you and there is no need for you to do anything. A zwi vhi zwa ṱoḓa uri vhone vha ite tshiṅwe tshithu musi vha tshi khou lweliwa. A zwi khou vhuya zwa ṱoḓa vhone uri vhone vha bvise kana tshelede vha renge u lweliwa. Ri khou amba nga Jehovha o no vha lwela vha si na tshe vha bvisa. The Lord will fight for you. Ri khou amba nga Jehovha o no lwela u vha lwela vhone vha kha nyimele. Kha vha ri ndi vha vhudze mani vhone vha tea u ḓivha. Remember, no storm last forever. A huna na ḓumbu na ḽithihi ḽine ḽa nga dzula vhutshilo hoṱhe fhano ḽifhasini. No storm last forever. Hold on vhazwalane, kha ri fare. Be brave. Be brave. Every storm is temporary. Vhazwalane ri funa u zwi ḓivha. Every storm is temporary. And we never face the storm alone. God is always with us. God is always with us. Ri khou amba nga Mudzimu mulweli. The Lord will fight for you. Mudzimu mulweli, a huna na ḓumbu na ḽithihi, a huna na vhulwadze na vhuthihi vhune vhone vha nga dzhena vha vhoṱhe, a huna na ḓumbu na ḽithihi ḽine vhone vha nga dzhena vhukati ha heḽo ḓumbu vha vhoṱhe. Vha dzhena vha na mulweli ane a vha Jehovha a no vha lwela. The Lord will fight for you. Ri khou amba nga Jehovha o no lwela uri tshashu kha ri tou dzika. Musi vhone vho dzika vho tou ralo, the Lord will fight for you. The Lord will fight for you. Ri khou tea u dzika hanefha vhukati ha nyimele. Ra litsha u tou lwa nga riṋe vhaṋe. Vhunzhi ha vhathu ri na thaidzo yo tou ḓilwela, a si tshifhinga tsho ḓilwela hetshi, ndi tshifhinga tsho dzula ra dzika ra lwelwa nga Jehovha. A si tshifhinga tsho ḓilwela, a si tshifhinga hetshi, ndi tshifhinga tsho uri vhone vha dzule vha dzike. You need only to be still. You need only to be still. Vha songo ḓilwela mani, stop fighting. Kha vha litshe u ḓilwela, vha kha nyimele heneyi, kha vha litshe u ḓilwela. Vhazwalani ri khou ḓilengisa ngauri ri ima ri khou ṱoḓa u ḓilwela. U ḓo wana muthu a tshi tou ganya na zwikete a tshi khou ganyela u yo ḓilwela. A si tshifhinga tsha u ḓilwela hetshi. You need only to be still. Kha vha ḓo tou dzika hanefho hune vha vha hone, vha lindele Jehovha a vha lwele, vha relaxe mani vhone muzwalane, kha vha ḓo relaxa Jehovha vha vhonale. The Lord will fight for you. Vha khou tea u relaxa, the Lord will fight for you. Kha vha ime, vha songo tsha tenda u ḓilwela, kha vha dzike vha hanefho vhukati ha nyimele heneyo, kha vha dzike vha hanefho vhukati ha thavha mani, kha vha dzike. You need only to be still. Vha kha nyimele heneyo hanefho hune vhone vha si tsha ḓivha ntswu na tshena. You need only to be still. The Lord will fight for you. Zwi khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri dzike sa mutuku. Kha vha ḓo dzika mani, ri litshe u ḓilwela. Vha ḓo wana mufumakadzi woṱhe a khou tou ganya na zwikete, mara ipfhi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ri ṱuṱuwedza ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe uri nndwa a si yashu ndi ya Jehovah. The Lord will fight for you. Vha hanefho mani, kha vha litshe u ganya zwikete. The Lord will fight for you. Tshavho kha vha tende u yo tou dzika. You need only to be still. Kha vha ḓo tende u dzika, vha kha nyimele heneyo, vha kha thaidzo heneyo, kha vha ḓo dzika, Yehova vha vhonale. Vha ri ndi dzhenelela hafho hune vha vhona uri vhone vho balelwa, hafho hune nungo dzavho dza sa swike, Yehova vha ri vha a lwela. The Lord will fight for you. Hafho he nungo dzavho dza guma hone, the Lord will fight for you. Hafho hune vhone vha khou kundwa hone, the Lord will fight for you. Hafho hune vhone vha khou balelwa u fhira, the Lord will fight for you. Hafho hune vhone vha ri vho guma nga luvhondo, the Lord will fight for you. Kha vha litshe u ganya zwikete, a si tshifhinga tsho ḓilwele hetshi. Vhone kha vha ḓo stopa u lwa u ḓilwela, kha vha stope matsheloni hanoni vha dzike, kha vha relaxe vha hanefho hene vha vha hone. Henezwo vhone vha khou ṱangana na thavha mani, kha vha ḓo dzika mufumakadzi, kha vha ḓo dzika vho khotsi. Jehova u ḓo vha lwela, Jehova u ḓo ndwela, Jehova u ḓo ni lwela, Jehova u ya lwela. U lwela muthu muṅwe na muṅwe ane a vhona uri o balelwa. Yehova u thoma u acta hanefho. Ri khou amba nga Yehova o no acta nga u vhona riṋe ri khou kundwa. You need only to be still. Yehova u ḓo vha lwela. Yehova u ḓo vha lwela. Yehova u ḓo vha lwela. Stop fighting. Relax vhazwalane. To put the hand down. Kha vha ṱuwele u lwa. A ri tshavha a si tshifhinga hetshi tsho u ḓilwela, a si tshifhinga hetshi tsho ima vhone vha khou semana, a si tshifhinga hetshi tsho ima vhone vha khou sasaladzana. Jehova u ḓo vha lwela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tou ri kwengweledza ḽi ri you need only to be still. The Lord will fight for you. Tshashu ndi u tou dzika sa mutuku, Yehova a vha lwela. Stop fighting vhazwalane. Relax vhazwalane. To put the hands down. Kha vha dzhie zwanḓa zwavho vha vhe fhasi. A si tshifhinga tsha uri vhone vha takuwe vha ganye zwitekete. Ndi tshifhinga tsho uri vha imbe luimbo mani, vha nge muimbi a tshi ri Jehova u ḓo nndwela, vha ri Yehova u ḓo nndwela, Yehova u ḓo nndwela, Jehova u ya nndwela, Jehova u ḓo nndwela, Jehova u ḓo vha lwela mani. The Lord will fight for you. Hanefho vhukati ha nyimele heneyo ndi tshifhinga tsho uri vhone vha relaxe. Hanefho vhukati ha thaidzo ndi tshifhinga tsho uri vhone vha ṱutshele u lwa nga vhone vhaṋe. Stop fighting vhazwalane, relax. You need only to be still, relax. Vha tea u tou relaxa vha hanefho nyimeleni haneyo. Relax vhazwalane, to put hands down. Vha dzhie zwanḓa zwavho vha vhe fhasi. A si tshifhinga tsho ḓilwela, ndi tshifhinga tsho ṱoḓa u tou lwelwa. Yehova u ḓo vha lwela. The Lord will fight for you. Vhazwalane, vhukati ha COVID heneyi kha level 4, Jehova u ḓo ri lwela. Ri kha level 4, the Lord will fight for the Lord will fight for you. Hanefha kha level 4 Yehova vha a vhonala mani. Tshavho kha vha relaxe. Vha hanefho vhukati ha ICU, the Lord will fight for you. Vha hanefho vhukati ha nyimele, the Lord will fight for you. Vha hanefho vhukati ha u sasaladzwa, the Lord will fight for you. Hanefho vha khou soliwa, mashaka vho sendela murahu, the Lord will fight for you. Kha vha ḓivhe uri Mudzimu u ḓo vha lwela. You need only to be still. Relax vhavzalani, stop fighting. A si tshifhinga tsho u lwa hetshi, ndi tshifhinga tsha uri vhone vha relaxe, Mudzimu vha vhonale. Stop fighting, the Lord will fight for you. Stop fighting, the Lord will fight for you. Relax. Kha vha relaxe, vha vhukati ha nyimele heneyo, vhone vha vhukati ha vhulwadze honovho, kha vha ḓo relaxa, the Lord will fight for you. Ri khou amba nga Mudzimu ono lwela. Ha vha lweli ngei vhone vha vha na tshelede, ha vha lweli ngei vhone vha vha vho pfuma, ha vha lweli ngori vhone vha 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 na tshithu, u vha lwela vha si na tshithu. Ndi ngazwo a tshi ri iḓani ya ri rovhedzane, zwo tswuka zwo to ralo, vheiwe ni to zwi funa, ni tea u to zwi funa uri ni yo rovhedzana na Mudzimu. The Lord will fight for you. You need only to be still. Hu ṱoḓea u dzika, ri khou tea u tou dzika sa mutuku wo dzika nga ngomu kha khali, ri tea u tou dzika. Relax vhazwalane, you need only to be still. Vha vhukati ha vhulwadze honoyo, you need only to be still. Stop fighting vhazwalane, kha ri ṱuwele u lwa, nndwa a si yashu, ndi ya Jehova. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwangweledza uri ri tea u tou dzika sa mutuku, ri ṱuwele u lwa, kha ri ṱuwele u lwa vhazwalane, kha ri ṱuwele u lwa. A si tshifhinga tsho sumbana nga minwe hetshi, ndi tshifhinga tsho ri ri farisane, ri vhe ri tonga houḽa mufumakadzi we a ri a tshi khou imba luimbo, a imba luimbo lune lwa ritha ḽiṱaḓulu. Ri khou tea u imba dzinyimbo vha hanefho vhukati ha nyimele heneyo mani, kha vha ḓo imba vhone vha sa mufumakadzi vha ri Yehova kha vha ndwele mani. Hanefho vhukati ha nyimele, vha vhukati ha vhulwadze, vhone vho tou testiwa pfhi vha positive, vha ri kha vha ndwele vhukati ha positive henei, vha kha vha ndwele vhukati ha IC yeneyi. Ndi tshifhinga tsho uri vhone vha lile, vha lilele Mudzimu. Ndi tshifhinga vha imbe luimbo lu sa gumi mani, luimbo lu songo khauwa. Vhazwalane, stop fighting. A si tshifhinga tsho u lwa hetshi, a si tshifhinga tsho sumbana nga minwe, a si tshifhinga tsho sasaladzana, ndi tshifhinga tsho tou relaxa. You need only to be still. You need only to be still. Kha vha ṱutshele u lwa, stop fighting, Yehova u ḓo ri lwela. The Lord will fight for you. Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi. Khotsi anga vha re ṱaḓulu, ndi fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, ndi khou livhuwa nzumbululo heinoni ya u ḓivha uri zwoṱhe vhone vha khou vhona, zwa uri ri kha level 4 vhone vha khou vhona, zwa uri ri khou baleliwa vhone vha khou vhona. Ndi hone hune vhone vha ḓo thoma u dzhia ḽiga ḽa u yo ri lwela. Mudzimu kha vha ri lwele. The Lord fight for us. The Lord will fight for us. Kha vha ri lwele Jehova, ri vhukati ha nyimele heneyi, nṋe ri ṱoḓa u lwelwa nga vhone ngauri ri khou balelwa nga riṋe vhaṋe, na dziṅanga dzo balelwa, na vhaporofita vho balelwa, vhoṱhe na vharangaphanḓa vho balelwa. Ri lilela vhone Jehova uri kha vha ri lwele, kha vha ri lwele Jehova vhukati ha heneyi nyimele, vhukati ha vhulwadze vhu sa fholi, kha vha ri lwele Jehova. Ndi fara nda vhofha pulane dzoṱhe dza Saṱhane dzine a khou ṱoḓa uri ḽifhasi ḽi fhele, nda ri a ḽi nga fheli nga dzina ḽa Yesu, a ḽi nga fheli. Ri fara ra vhofha pulane dzoṱhe dza muvhi Saṱhane, nda ri dzoṱhe, zwoṱhe zwi sa pfi Jesu, zwoṱhe zwi sa bvi ha Jesu, zwoṱhe zwi sa pfesesi Jesu, ndi zwi fara nda zwi vhofha nda zwi fhisa nga mulilo, ngauri wanga Mudzimu ane nda mu shumela ndi mulilo u sa sendelwi, ndi mulilo u ḽaho. Kha vha yo vhonala Jehova, ndi a vha livhuwa ngauri ndi a ḓivha zwa uri vhone vha ḓo zwi ita vha tshi itela uri ḽavho dzina ḽi pfale vhukati ha shango ḽoṱhe. Amen.